man banta kerina, jumpa ka kita i bas Kata Dibata si jadi renungen man banta. I bas wari si sendah, kita mperingeti kemerdekaan Republik Indonesia pe-75 tahunken. Tepatna i bas tanggal 17 Agustus 2020 enda. Sope sibegiken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto. Terpujilah Kam, o Dibata, Bapa kami si badia si ni Surga. Rikut ngataken bujur kami man baNdu, sebab tergejap kuga belinna kekelengenNdu, si nicidahkenNdu nandangi negara kami Republik Indonesia enda. Enggo 75 tahun kami dekahna merdeka. Tetap teridah ersada, tetap teridah aman, damai, sentosa. E maka Bapa si Badia, tetap ipasu-pasu Kam lebe pemimpin kami. Gelah alu pemasu-masuNdu, i bas ia erkemalangen man Tuhan, ijagana negara kami enda, ibabaina negara kami enda, adil, makmur, seh maka kerina kami rakyat Indonesia seri i bas negara kami enda keberadaan kami. Bapa si Badia, kentisik nari begiken kami me kataNdu, urasi kemahenNdu alu kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup ras metunggung, alu bage kemahenNdu banci jadi babahNdu ngerana ku tengah-tengah perpulungen, guna peseh sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang dingen senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta, khotbah i bas 17 Agustus 2020 enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap surat Paulus man Titus. Titus pasal 3 ayat 1 seh kari ku bas ayat 10. Kuogeken nina bagenda katana. Lagu langkah kalak Kristen. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerintah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikeliniNa, kita ikeliniNa, labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata museken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Yesus Kristus si ngkelini kita. Gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia, dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung, dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai, ola rubat, dingen ola si jabapen kerna undang-undang. Enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Ietehndu maka kalak si bage jahat ka, dosa-dosana nuduhkenca maka ia ersalah. Seh i jenda kata enda. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Merdeka, merdeka, merdeka. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, sekali enda, tepatna tanggal 17 Agustus 2020, Indonesia enggo 75 tahun dekahna merdeka, mulai i bas tanggal 17 bulan 8 1945. Enggo lit pitu presiden pemimpin negaranta si silih berganti. Mulai i bas Soekarno, e maka iterusken ku Soeharto, e maka iterusken ku bas B.J. Habibie, e maka iterusken Abdurrahman Wahid, e maka iterusken Megawati Soekarno Putri, e maka iterusken Susilo Bambang Yudhoyono, ras genduari, e maka Presidenta Joko Widodo. Dage, i bas pituna kepemimpinan negaranta, tentu beda-beda nge kerinana cara-carana. Namun bujur ninta man Tuhan, sebab negaranta Republik Indonesia enda tetap ersada, NKRI tetap bersatu. Bagi slogan-slogan pemerintahta pe ngatakenca, NKRI nina harga mati, la banci ipecah-pecah. Bujur. Dage, kita ercakap menyangkut masalah merdeka. Kai kin si ikataken merdeka? Merdeka e mekap terbebas. Subuk i bas penjajah nari, ntah i bas si ngiket kita nari, si ngkuasai kita nari, gelah banci berdiri sendiri. Em merdeka. Janah sieteh nge perbedaan antara sangana kita ijajah ras kenca merdeka. Tentu, adi kita berbicara menyangkut sangana kita ijajah, banci jadi dah kam hakta pe la banci si utaraken. Hakta pe kadang-kadang la banci si tuntut. Tapi di kita enggo merdeka, gelarna pe enggo kita sendiri ngaturken negaranta. E tentu enggo pasti e lit je sada kebebasan, namun i bas arti kebebasan e pe lit kam memang je aturen-aturen si harus sipatuhi, e mekap antara lain Undang-Undang Dasar Republik Indonesia. Em si tuhuna si man patuhenta, e maka dah kam jem tabekna. Tina bicara lit senndu, lit kemampuanndu, lit sura-surandu, sekolah si meganjang-meganjangna pe ndu banci, adi marenda banci jadi lang. Sanga kita ijajah. Lit senndu, mbue hartandu, ibangunndu tenda rumahndu, galang kal pe banci, adi marenda sanga kita ijajah banci jadi la dorok bage. Lit senndu, lit sura-surandu, gua gelahna banci min pulung kerinana kade-kadengku, pulung min kutangku, ras si deban si deban atendu, banci. Adi marenda banci, dilarang si tuhuna si bage rupana. Jadi kam seh kal buena untungna man banta. E maka sekali enda turang senina i bas kekelengen Tuhan. I bas kita enggo 75 tahun dekahna merdeka, perlu kepeken sada perenungen man banta, rikutken khotbahta si enggo ndai iogeken ku tengah-tengahta, e mekap i bas Titus pasal 3 ayat 1 seh 10. Kuakap radu ras kita meteh, Titus e mekap sekalak si labo kalak Jahudi. Tapi enggo jadi kalak Kristen dingen tutus. Ban ketutusenna e si tuhuna teridah, maka ia banci jadi teman Paulus i bas mberitaken Berita Si Meriah. Titus enda itamaken i bas sada daerah pelayanan, e maka Pulau Kreta. Pulau Kreta enda si tuhuna adi sinen kuga masyarakatna, kuga rakyatna, katakenlah sope jadi kalak Kristen, luar biasa. Jahatna, la berperi kemanusiaan. Bahkan lit ikatakenna i jenda, i bas Titus pasal 1 ayat 12. Enda lit si tuhuna sekalak perpujangga kalak Kreta, gelarna e me Epimenides, Epimenides, i jenda nina katakenna bagenda. Kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat. Bayangkan. Luar biasa, ya. Pertama lebe perguak. Si peduaken ikatakenna bagi rubia-rubia si merawa. Si peteluken ikatakenna rangap. Si peempatken ikatakenna perkisat. Andiko je kal kerinana si la mehulina. E maka lit nge nina, adi enggo umpamana atena imilikina sada-sada benda, sada-sada barang i bas kalak si deban, e berusaha kal nge ia ndatsa. Alu cara si la payo gia sekali, pokokna idatna. E maka dak kam banci nge. Dengan cara paksa ras si deban-si deban, em ilakukenna. Bagem si tuhuna masyarakat i je, maka dahndu banci kataken. Titus itempatken i je sada hal si berat kal nge si tuhuna. Namun, enggo lit piga-piga kalak jadi kalak Kristen. Ras i bas si e me si tuhuna iajarken Paulus man Titus, jenda lit telu bagin. Si pemena, e me kap kuga gelah Titus banci mpersikapken, mpersiapken ise-ise kin pemimpin si metunggung i tengah-tengah perpulungen. Artina, la sembarangen kalak iangkat jadi pemimpin, jadi pengurus, jadi serayan i tengah-tengah perpulungen. Sebab engkai? Perpulungen e, e me kap kula ni Kristus. Perpulungen si badia. La ka metunggung kalak si la erkiniteken, kalak si la bermoral, kalak si la ngelakoken pedah Dibata si mimpin. Si peduaken, Paulus ngajari Titus, gelah kuga si tuhuna Titus enda banci ngepkep perpulungen e alu la rayo-ayo. Anem pe ngawan perpulungen e banci ikataken lit i je perbedaan-perbedaan terpuk, perbedaan-perbedaan suku, bahasa. La teridah cara Titus mimpin sembelah-sembelah mata. Ras si peteluken, e me kap Paulus ningetken gelah Titus nggit ngajarken kalak Kristen e kuga erlagu langkah si mehuli. Si peteluken enda me sekalenda khusus si man bahasenta turang senina. E maka ndai lit i jenda ikatakenna. Maka Paulus ngatakenca man Titus, nina, "Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli." Jadi, banci jadi sedekah enda ope ia patuh nandangi pedah Dibata. Ise pe jadi pemimpin, ia kerina ipandangi. Ise pe la payo i bas matana. Tapi em ikataken Paulus gelah Titus ngataken si. Bage pe, iajarina kuga gelah perpulungen e ula sicikurak-cikuraken. Tentu biak sicikurak-cikuraken enda kam gua pe lit nge je. Ia si la payo akapna bana maka icikurakkenna temanna. Ntah pe rubati. E maka ituntutna gelah erdame. Meriahlah kam kerinana. Bage pe, lakokenlah perbahanen si mehuli. Katawari pe bahan perbahanen si mehuli man kerina manusia. Alu kata si deban, kalak si nggo tek man Tuhan Jesus e kepeken iajari gelah memang berbeda kal perangaina, biak-biakna ras kalak si langa tek man Tuhan Jesus. Sebab engkai? Ikataken Paulus, kalak si enggo tek man Tuhan Jesus ningen e die, ibereken Kesah Si Badia man bana, maka kalak ndai enggo tubuh pedua kaliken. Kuakap si inget i bas Johanes pasal 3, ya, asum Jesus ras Nikodemus ngerana. Kepeken tubuh pedua kaliken ningen e die, manusiana e situhuna enggo nggeluh i bas geluh si mbaru, sue ras si ngena ate Dibata. Em situhuna. Kepeken kalak Kristen e enggo teridah perbedaan-perbedaanna. I ja pe ia tading, ja pe ia nggeluh, bahkan kai pe pendahinna, enggo teridah kepeken jadi gambaren keteladanen si luar biasa. Bagem situhuna kita pe turang senina sekali enda ibabai. Kita kalak Kristen enggo situhuna 75 tahun pe ikut i bas negaranta merdeka. Ras tek kita, la hanya sebatas merdeka i bas arti negara secara politik, i bas penjajah nari, tapi kita dimerdekakan oleh Kristus arah dosa-dosanta nari, iketen-iketen si ibelus. Jem kepeken kita, kalak Kristen ningen edi e nggeluh alu bujur. Adi i bas invokasio, payo nge ndai labo iogeken man banta. Lit situhuna i je em salah sada tipe. Nina i bas Kuan-kuanen 14 ayat 34, "Kebujuren kap mahanca bangsa jadi mulia." Em kegeluhen kalak Kristen. Dosa erbahanca bangsa jadi juru. Pemimpin kai pe kita si mehuli, lit teridah i bas kita praktek-praktek kebujuren. Em tipe-tipe kalak si tek man Tuhan Yesus. Bage pe adi i bas pengogen, Daniel pasal 9 ayat 1 seh 10. Enda kam situhuna Daniel, ia erdahin i bas istana Raja Darius. Darius e me kap anak Raja Ahasweros, masa si e Darius enda pe enggo jadi raja i Babilon. Oh. Jadi, kepeken Daniel enda, walau pe ia enggo tading i bas istana raja, tapi tutus ia pelajari Pustaka Si Badia. Bahkan perbahan situasi kalak enda sangana ibuang i Babil. Gua kal nge situhuna kata Dibata si enggo inubuatken si Jeremia 70 tahun inen e. Banci jadi ndekahsa nge ikapna 70 tahun kalak enda tading jadi kalak jajahen, jadi kalak buangen i Babilon. E maka tutus kal ia ertoto, erpuasa ia, bahkan kundul ia i bas abu. Jem katakenna dosa-dosana kerina, dosa-dosa pemimpinna gelah ialemi Dibata. Bagem situhuna min, termasuk kita kalak Kristen. Labo kerna dirinta saja ngenca sitotoken, tapi pe kalak si deban. Pemerintahta pe perlu sitotoken. E maka adi aku secara pribadi, kuakap di kerinalah kita warga gereja ikut notoken kerna situasi si genduari enda, masalah COVID enda. Kuakap aku yakin pasti enda berakhir, pasti enda ngadi. Tapi sayangna la kap bage maka tehndu. Terakap ka akapna, gelgel nari la enggo pernah kapndu ngalo 600. Kenca COVID enda ndai kam enggo ngalo 600, e makana panjang umur kal kam COVID, gelah kualo gelah 600 nen. Enggo adi bage kapndu totona. Malah buka kapndu ngadi-ngadi COVID ndai. Contohna kataku ya. Tapi kuli, kita kalak Kristen dituntut uga gelah banci situasi-situasiinta aman, situasi-situasiinta dame. Kepeken kita. E maka temata sekali enda ngerana man banta, kai nina, Dibata si engkelini. Ndai enggo kukataken. Dibata situhuna enggo engkelini manusia. Bahkan adi sinen i bas pembukaan Undang-Undang Dasar Republik Indonesia pe, lit situhuna i bas kata-katana nina bagenda, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu, maka penjajah di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Artina bahwa arah preambul enda, kepeken lit i je jiwa-jiwa si memang kin bebas, dalam arti bebas mehuli, tidak ada lagi jiwa-jiwa yang atau sifat-sifat yang menjajah, menguasai, lang. Tapi lit i je situhuna gambaran keinginan untuk bebas. Tapi i bas arti bebas ningen enda ndai enggo kukataken. Labo berarti bebas, uyo, kai ateku kulakuken, kulakuken. Si la sesuai ras undang-undang ah pe lakoken. Enggo kena kita, kena hukum. Tapi bebas dingen edi e, ndai enggo siingetken, bebas kita ngelakoken si sue ras Undang-Undang Dasar 1945 si enggo itetapken pemerintahta. Kita sebagai kalak Kristen, turang senina, tek pe kita, Dibata si ngkelini kita. Dage i bas Dibata ngkelini kita ningen edi, perlu kehadirenta pe i tengah-tengah doni enda bagi ndai sitik enggo kukataken. Maka, bagi kata Tuhan Yesus, kita tampil i tengah-tengah doni enda bagi garam dan terang dunia. Ja pe kita min mampu mereken suasana si lebih nyaman, si lebih mehuli. Mungkin banci jadi kam sebagai pemimpin i bas sada-sada instansi tertentu, mampu kam mengayomi kerina bawahndu e. Bagi Kristus jine sebagai pemimpin, si dem perhatian, dem belas kasihan. Em kita. Sebab tek kita, arah cara-cara si bage rupana nge maka arti merdeka enda lit man banta, sebab lit biak-biak kita saling mengasihi. Lang adi labo lit situhuna biak kita saling mengasihi, egoista e pe labo denga payo guna kepentingan dirinta saja, e enggo mulihi ka bagi penjajah e. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, marilah kita sekali enda ibabai i bas Dibata engkelini kita, nyataken bahwa kam kalak si enggo ndatken pengkelini Dibata. Nyataken bahwa kita enggo nggeluh i bas pengkelini Dibata. Kuga ka kita banci engkelini kalak si deban, gelah terang kap ernana man bana. Adi mbarenda sanga nggeluh denga nai bengkel pinem perkolong-kolong, iendekenna sada ende-enden karangen Jaka Depari, Jaga Depari, nina, antara lain lit nina, "E maka tangar-tangarlah si ncikep layar-layar," nina. Aku ah ndai me salah sada situhuna, seh kal kuakap payona. Ja kenca kepeken pemimpin e la tangar, situhuna jem akan banci bahaya. Ula jagar-jagar nina. Ja kenca situhuna pemimpin e erjagar-jagar, i jem situhuna bahaya negara enda. E maka kita harus konsisten. Panggilenta sebagai anak-anak Dibata i tengah-tengah doni enda, maba terang, maba jadi garam nina ndai situhuna, e penting kal. Gelah kemerdekaan e situhuna labo hanya sebatas bendera merah putih si kibarken, tapi memang kin jiwanta jiwa yang merdeka. Nggit mereken, nggit menyumbangken, nggit ncidahken kerina biak-biak si mehuli. Em kehadirenta. E maka turang senina i bas kekelengen Tuhan, si jadi kesimpulen mulihi man banta. Marilah kita sebagai anak Tuhan, kai pe pendahinta, nyataken kam sebagai garam dan terang dunia. Si banci maba perubahan, kam enggo ikuasai Kesah Si Badia. Kam enggo tubuh pedua kaliken. Ula kal sia-siaken kam enggo tubuh pedua kaliken e. Sabap adi la kenca cidahkenndu kam enggo tubuh pedua kaliken e, alu perbahanenndu perbahanenndu si mehuli, alu ketutusenndu nembah man Dibata, e situhuna dah kam, enggo bertentangen kal e, bertolak belakang kal e situhuna kita. Nyataken dage. Mari, gelah i bas kita memperingeti 75 tahun Indonesia merdeka. Teridah, makin maju caranta berpikir, makin damai situhuna kehidupenta. Bahkan, kai pe pendahinta bagi ndai kukataken, sebagai pemimpin kai pe kita sekali, lit situhuna iidah i je sesuatu yang berguna, sesuatu si lebih maju, lebih benar i bas kebujurenta jadi pemimpin e. Sebab teklah kam, adi bage si ilakoken, e Dibata sendiri situhuna si saksiken i bas pendahinta. Ingatlah, pasti si mehuli ijujurken Tuhan man bandu. Ula mbiar ya, ula mbiar. Jangan menjadi penjajah terhadap bawahan kita, tapi sebaliknya, marilah kita nyataken, kita ncidahken kekelengen. Amin. Merdeka, toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami, pasu-pasu gelah kami pe nggeluh i bas negara kami enda merdeka tutuhu, ras teridah ngasup kami ncidahken biak-biak kami kalak si merdeka, labo hanya merdeka secara politik, tapi pe enggo merdekaken i bas dosa. Alu bage kami enggo tubuh pedua kaliken erkiteken Kesah Si Badia, teridah perilaku kami, teridah kegeluhen kami, o Tuhan, kalak si maba terang, kalak si nggeluh desken garam i tengah-tengah doni enda. Terpujilah Kam, Bapa. Pasu-pasu kami, pasu-pasu negara kami, gelah tetap dame, gelah tetap ersada. Terpuji Kam aloken pertoton kami, reh kami bandu i bas Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.